Nú ætlum við að leysa verkefnið The Babylonian Algorithm. Í því útfærfið þetta reknirit sem við notað þess að rekna kvaðratrætur talna. Hugmyndin að við byrjum að því að giska hver rót tölunar n sé. Svo finnum við hlutfallið milli n og gisksins, það r. Svo tökum við meðaltalið af giskinu r og notum það sem nýtt gisk. Þessi skrefur endurtekin aftur og aftur og giskið verður sífellt nær raunverulegu rótinni. Í okkar tilviki endurtökum við þar til að hlutfallið milli giska innan við 1%. Gas giskið okkar og last gas notað til þess að muna síðasta gisk svo við getum borið þau saman. Number heiltalan sem á rótina sem við viljum finna. Hún lesin inn. Fyrsta giskið okkar á að vera number deilt með tveimur og hér þurfum að nota 2,0 af því að number heiltala en þessi stærð hér og vera reiknuð sem dobbultala. Þá það lykjan. Það fyrsta skrefið að finna hlutfallið r sem number deilt með gas. Síðan látum við last gas muna hvaða gisk við erum með núna, svo getum borið það saman og eftir. Og síðan finnum við nýja giskið, sem meðaltalið af r og gas. Þá það skilyrðið. Þetta átti að endurtaka þanga til að hlutfallið milli last gas og gas minna en 1%. Það þýðir að ef að gas minna en last gas sinnum 0,99 þá eigum við að endurtaka lykkjuna eða ef gas stærra en last gas sinnum 1,01. Þegar hlutfallið orðið minna en 1% þá verður bæði þessi skilyrði false og þá höldum við áfram. Og þá lokum skrifu svarið. Þá þetta komið. Nú getum við prófað forritið. Kvaðrótin af 25 cirka 5. Kvaðrótin af 2. Það rétt.